Malɛ kɔn diɛ. Ɛn gatdun Mak Thiaŋ. So lɛr mɛ bakɛ yɛ kä jɛ. Kɔ thiaŋ ci ŋal niɛn ɛlɔŋ kä wäär. Kä guɔ tɔt thiaŋ tëëkɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat. Kä gua̱thkiɛn lan nyin kɛn ɛ jek thi̱n. So nɛmɛ duŋdiɛn mi la secret mi di̱i̱t ɛlɔŋ kä ci kɛn ɛ kueŋ piny agua. Ci kɛn yop wä ci kɛn kɛ la gua̱a̱th kɛl bakɛ jakä Friday. But kuay la lat yɛ kɛ nhiam kɔn nɛnɛ. Ji̱ ram ɔ mi ci ben yɛn ɛ bä rɔɔd kuay share kɔ bi kɛn ŋal jek important kä kɔn. Yɛn gaat Nuäärä tin di̱t ti ŋa̱ckɛ tin guɛc kɛ jɛ nɛnɛ dee Nuäärä community dee wiɛ kɛ jɛ lɔŋ. Go̱rɛ yɛ jɔk mɛ bɔk kɛ yɛ kɛ bia liŋ ŋuan. Kɛ thaŋ gua̱n tin kɛ dhɔl di̱t. Mi ci liak kulɛ ben yɛ mi kɔr kulɛ bɛl. Bi kɔn kulɛ guic nɛnɛ. Ci kan ci jɛ ruac mɛ ca liŋ nɛ. Raan la kuth la ja luäŋ kɛ gaŋ. Kä la ja wän kɔ bi rɔɔd gaŋ. So lar jɛ kɔ bia rɔɔd gaŋ. La ram mëë danɛ ca nɛk tho thabia kä Nuland. Ci man jɛ tekɛ mi ci kɛn mat piny ti la ji̱ dhuaariɛn wi̱c agɔa ca yot ŋuan ca kɛ duec. Ɣöö go̱r kɛ cutdɛ. Kɛ kɛn bi kɛn dhil cuɔl kɛ ram agɔa. Ram bi kɛn jek ɔ mi thiɛk thiɛk mi dee Nuäärɛ jek bɛc. Bi kɛn cuɔl kɛ ci kɛn bi pɛk kɛ ran. Kɔnɔ ɣän jɛ kɔn nɛ bia rɔɔdun gaŋ. So bakɛ yɛ wä dɛr mi di̱t kä yɛ. Ma lat yɛ kɔn nɛ anytime dee kɛn action dee kɛn lat kɛn kä walɛ wä kɛn ni da̱r rɔɔd. Kɛn ci kɛn bi pɛk kɛn ran. Kuël wä kɛ yɛ ni di la lat kumɛ tin la ŋa la luɔth kä muktam nɛ. Go̱o̱r jɛ bo ji̱th adun agɔa nɛmɛ. Kɛ nɛ kɔn kɛ yɛn la yɛn duɔl bä na ŋa̱th la ca la kɔn tuɔk. A thɛr ram jek yɛn ɛ ka thɛr ram jek kɛn ɛ. Mi dɔŋ bi luɔth kä rualɛ kɛ muktab kiɛ bi jal a cɛ rɔɔdɛ tit. Yɛn ɛ di policy kɛ ti mi kɛ yɛn Nuäär ni yɛn ciɛɛr ni jɔw mɛ a wä kɛ gaat Nuäär kɔn tin kɛ jɛ. Dee jɔw mɛ dee jɛ liŋ. Lat ɛ yɛ kɔn nɛnɛ cɛ go̱r bi raan lo̱r raar. Cɛ go̱r bi raan a wä kɛ muktab kä rualɛ. Ko a lɛ jiök kɛn mi kɛn jakä Friday kɛ dee kɛn jakä run ɛn tɛm bi kɛn jakä jɛ mɔ. Ca yio̱w ca kueŋ kueŋ run ko bi kɛn cuɔl ɛn garam. Just you guys pay attention. Ɛn ɔ ci kɛn lar ci kɛn bi pek ram nɛ kɛn ci bi lun ɔ ci rɔɔd bi gaŋ bi ji̱ ram ɔ. Ɛn ran kɛ liw rɔɔd gaŋ. Riwri ni ŋuan jɛ liɛn alɔŋ a tekɛ Gambɛl wä ci mal jɛ ben. Nɛ mɛ mi ci kɛn kueŋ piny mi te thin. Mɛn an ta̱a̱ kɛ wä dee lat kɛ duɔ̱ɔ̱p lɔŋ ci bakɛ jɛ bat. Gua wä nɛ ni dee ŋa lat kɛ ɛn a tɛm dɔŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee tuɔɔk. Anytime ca dee lim nɔni ni ba lanɛ yɔk wä ki yɔk cäŋ dee wa dee lɔ thiaŋ kɛ yɛ. Dɔŋ dee ni dee wä kɛ muktab run kɛ run ŋuaŋ alɔŋ. Ɛn a wi̱i̱ kɛ muktab cɛ jiɛk. Bat go̱rɛ liɛ jɔkdu. Jili la ti̱i̱t rɔɔdu. So jɛn ɔmɔ go̱rɛ dee la riɛm. Can rɔ ran gaŋ. Kuoth la ilɔk kɛ car. Mɛn dɔŋ yɛn i̱ diaal in kɔn tin nan Nuääri mi ŋäth rɔɔdu ji̱ Nuäär. Tɔ kɔn kɛ gaat Nuääri kɔn ti lɛt kɛ bär kɛɛl ti thop information ni. Dɔŋ di ni jiɛn wi̱i̱ kä muktab di ji̱ wä diɛl ɔ lat gat mɛ jakä muktab mɛn ni ki ja wen. A thɛr ram ŋäth raan. Ŋäth rɔɔdu kä rɔɔdu. Jal jil ki ji̱ ti̱i̱dɛ. Kɔ kɔn kärɔ kɔ kɔrɔ kärɔ. Kɔ kɔn cam rɔɔdan kɔ rɔɔdan. Lat jɛ jɔw mɛ kä go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bia liŋ. Ji̱ dhun ti cuŋä. Dee kɛn lat ni tɛm. Nyɔk. Yɛn gaat diaal tekɛ security kɛ Nuɔrɛ. Ba kam yɛn ɛmɛ. Ca kɔn lat yɛn ɛ cɛ jiök nɛnɛ go̱r kɛn ɔ nɛk kɛ ran kiɛ täŋ. Cu yɛn ɛ lo̱k cu yɛn ɛ go̱r cia bi liŋ. Yɛn jiök nɛ kɛ mɛrɛ ja ti kɛ masrɛ ja. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt kɛn piny ɛ thiaŋ. Cukɛ ciek par kɛn gatdɛ. Kä jɛ ni täŋ. Kä ca lar yɛ before. Ɛ ka riɛk mɔ kan tuɔk. Kɔ cɛ yɔt kä cɛ jiök yɛn kuɔr tin tekɛ kumɛ tin lɛt kä security wä nɛnɛ. I̱ täŋ mɔ dee yɛn ŋal guic dee yɛn moc kä security mi di̱t. Kä dee yɛn rɛy Gambɛl dee yɛn jak ɔ moc kɛ na. Ci kɛn rial kä kɔ bi kɛ ran näk ɛn time soon. Ɛnɔ kɛn yɛn ŋa̱th. Ku yɛl ɔ luny jɔk ɛ jɔk jɔk biɛn min jiök mak duŋ ca liŋ ji̱ ci nɛy dee jɔk ɛ dee näk cakɛ dee bar ci kɛn buɔt ɛ jek. Nɛ mɛ cɛ guak ɛ kɔn dhɔl mi di̱t jiɛk. Mi tiɛ mi ci ben ɛ la nɛ ba plan ki bi kɛn ɛ lat mi ca lar yɛ. Ram ɛ ja lam wanɛ jɛ ko bia lɛt thin. Tɛ dee yɛn security dee yɛn jakä tight ɛlɔ̱ŋ. Thok muk tap. A wä kä jɛn a dee wä ba yɛ wä kä winith. A thil gan wä rum lɛ liw nyɔk wi̱c carɛ. Please. Just wanɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. A tɛ ko information mɛ cɛ bä raar bä wi̱diɛn yic ɛlɔ̱ŋ ko jɛ kɛ jɛ nikä. Ko nɔ. Ci kɔn diɛɛr kɛ yic wi̱diɛn thil mi naŋ kɔn dhɛn. Man di̱t ni jɛn lɔŋ wä gaŋ rɔɔdu jɛn dee thop kɛ rɔɔd la lɛɛr. Mi liŋ ni liŋ mi ci bi liŋ ni mɔn kuɛ dhɔr kɛ duɔp ji̱ jɛ kɛ dhɔr dee kɛ jɛn. Jɛn mi dee kam yɛ la lɛɛr. Ɛn tiɛɛr rɔɔdun kɔn diɛl ɛn ram la nuɛr rɔɔd tiɛɛr. Ni tɔ cuay kɛ ŋäth kɛ thɔl. Mi cikɛ rɔɔdiɛn pal piny ɛlɔŋ ti mi yi̱n nikɛ. Kä mi ci kɛn yio̱w duec ci kɛn ɛ go̱r nɛn bi kɛn duɔl la kɛn yio̱w duec. Kä bi kɛn decision mɛ bi kɛn mɛ kɛɛl. So canɛ jɛ share. Mi ci ben kɛ jɔk. Bi lo jɔk bi video bi ɔ liŋ gua. Kɔ cɛn bi lo ni jɛ nyɔk. Ɛn bi kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Bia but kɛ mal.